Ces xov xwm qaib na, yog tias koj dob tau qaib cia li no na, qhov no, koj dob tau qaib ces coj los cia qhov no no na, cia li tsis pom lawm. Dob tas koj cia no los? Dob no tas los dob koj mus ua cas tsis pom mas? Koj muab dob cia qhov twg? Koj muab dob no, ces koj mus ua hauv tsev hov. Koj tuaj ces pawv lawm. Koj nkag kiag hauv ces tawm plaws tuaj los? Qhov rooj puas kaw mas? Qhov rooj li kaw. Kaw koj tseem muaj aub kwv koj. Koj hloov pom. Yog txaj koj, koj puas tas koj nqa los cia no a? Cas txawv lawm mas. Nyob no ntag. Koj twb yog nyob ib leeg hauv tsev na puas yog? No los nyuj no. Tau puas dua thiab no. Ua cas los nyob rau txaj no thiab mas? Puas muaj me yau? Tsis muaj li os. Yus tus kheej nyob li no tam sim no xwb. 9 poob rau tsev txiv yam, poob rau tsev ces seb. Ob niam ob txiv xwb. Nag hmo yog koj mus tsev ces tsis muaj npa nham no mas. Nag hmo twb kom koj mus tsev koj tsis mus ne. Tej zaum lawv nco, tuaj ntev lawm lawv nco xwb. Lawv qhia koj tias mus pem tsev thiab, mus saib tsev. Nyob koj ces koj cia no ces koj nkag hauv, koj nkag hauv ces rov qab tawm tuaj ces pawv lawm. Koj ib leeg nyob xwb puas yog? Thiab Muaj zais saum coo, kuv tias yuav kom kuv saib, yog dob dawb tus qaib no yawg tso li no, ces yawg txawm nqa cov plaub pov tseg yawg los pawv lawm. Tsis tau nqa cov plaub pov tseg ces yawg pawv, yog yawg tsis nkag tsis hauv tsev hauv no, dob rau qhov no nkag hauv ces yawg pawv ces kom kuv saib, txhob raws saib no nrhiav aub tso, nrhiav lub seb pom aub tom tej xwb os. Nrhiav ces tsis pom aub, peb mam rov los nrog nws nrhiav no, niag ntxhais ntawd mas nrhiav laib na. Tab no qhia ob na, coj mus pw li no na. Qhov rooj kaw zoo thiab, thaub puas yog qaib thaub los no thaub cia. Thaub tso mas thaub tso no xwb. Yus tej txaj chaw ces nqa tej khoom no los tso. Tej txaj no ces lam coj qaib tso saud. Yog, yog. Ntaus nqi no. Yeej muaj ib tug, muaj ib tug, muaj ib tug kheej. Yus cov thiab. Ces hnub no 29 ces yog txiv koob dab niam dab txiv thiab dab tsev. Niam vauv thaum nqa tuaj, nqa tuaj kuv tus noj ces ntev kuv tsis tua ces hnub no muaj tus noj seb. Koj tseem los hauv tsev no los ua tsi los? Los hauv tsev no. Los mus ceb dej ziag ne. Ceb dej no. Ceb dej yuav ntxuav. Aub ne, aub tso. Ces tsis muaj aub thiab, aub tsis khuam tuaj thiab. Kuv muaj txiag aub me mas mus nrhiav niam aub thiab li, nrhiav niam aub, niam aub tsis tau pw thiab. Ces mas qhov rooj kaw zoo na yom? Qhov rooj yeej kaw li tab ua hais koj tias. Thaub nrhiav no nrhiav dab tsi. Koj tseem muaj dab tsi koj tsis pom leej twg nqa qaib thiab? Nws nkag hauv tsev lawm no, nws hais nws nkag hauv tsev ces ib dob lub no, dob twb yuav hu tau tes os. Ces nkag hauv tsev tuaj seb pawg. Yus cia nyob no thiab no. Coj nrog thaub pw nyob ntawm chaw pw. Xwb, ob qho nkaus hauv tsev nkaus xwb. Tsis ua cas. Lawv lam qhib yus, yus niam laus yus tuaj nyob nyob no ces lawv lam qhib yus xwb. Yog mas yij pem zos tuaj tos ob peb lwm ces thaub tsis kam mus na. Yus laus tuaj nyob no ces lawv lam qhib. Li ntawd, tsis muaj dab tsi, ua ntsia ob yus yuag thiab na. Ob yus yuag thiab ob peb muaj muaj mob thiab ces tej zaum muaj ob muab laib ces yog ib ces dab tsev, ob ces yus niam txiv xwb. Yog sab saum no ces los xwb na. Yog tom no mas dab qus. Laib hnub paub na.